Lenge kungam sa tarini pyogyalo ni dong kyata shibju shebge rabne chalan le pyonta thangbo chu dawe cheba nishu tru dan chilo ni dong ni saji le daw sunbe che ku resa mingma ni ki sangyu le demte konju shugigin tarin ki le dem dina chino khonse kyamgyön chembu cho ki thalam gyu chönde ta cheri kola kalop ka din che yu yimbe korta pe saya khoma tijin cho la sar du chenzu na we digiling thwede menkhang ki togib nyerim ngonggo mengap che thoma de kyönbe kor arunachal ta denjo megalaya che ngade kha sumne pande sigyon cho la shungde kundwe ki chene tone nelen khande nawar thukje che shubi kor thöden lekung da sheri lekung ni ki thungje ushu to lobde kha ki genzin da len thu thado chongdu kongso na be kor chu shugi hin sangyu geba kha shamla ri besikrona Pemilana mebe uti jino khonse kyamgyön chembu cho ki sokbe tede mimane södep shubashin ringmin chinda sumbe che chukji ne chosom pharche ngintang sumrin thalam gyu chönde da cheri kola kalup katin che gyure tu tenya pende gande photang ki shungde thager shigna chize chukji ngin khonse kyamgyön chembu cho ki sokri shwenge chor cheri ki korne kalup ta tiwatile nangyu tha chize chungni da chosom che ngintang ni ring sobyo tede mimanamla nalen de pentup chubdün ki södep ta je choga bachembe jeben lamzo namsum ki chönde katin kyangkyure tu zerim dishin gyagar ki ngado chuju kubane chuda chega pharpande gande photang ki shungde thage to tetong nangkyure tu Khasan res davengin digiling thwede menkhan tu deradun kyapgon pheminam ki che tu togi myerim chugu yi ngonggo menkhap kyasa shik sanju na thu yobata unje nangkhen la deradun kyu ki thweden genji Dr. Dikshit cho tenshu na tu tenyang debe dadan chikjam ki ring ne deradun kyapgon chikyap thweden genji cho la digiling phemi sanen konji ta sanne phemi thweden menkhan ki genji so ne togi myerim ngonggo menkhap gyasa shi chenzu chobe shugi rimba na je sheshe thobye bashigri tu digiling thweden menkhan tu togi myerim ngonggo menkhap gyasa shi sanju na je ngonggo menkhap che thomate pe sakya khoma tijin cho la kyen batha shenyang damo kushap cho ta chewang tugu cho dangna shin dema photang ki kugor kungtang thukju yen pheba yongla ngonggo menkhap rimba thangbo te kyen yobare Tenyang tengin digiling tu nekyo pemidikzu ki sishu leche deyo tu pheba namla yang ngonggo menkhap rimba thangbo te kyen na tu Dhanda pha ane dusine Rajput Dhamma Photan la dus chaya hi and Dhamma Photan la ya pe sakya kumar muchen kundu choda and mayum chembu kundu ni che ane chawan muchen da kon number so dusine ane pepsu shune and tarin de ngongkap kyoya gi and dusine khodichi and dene na nga zu de ta meman to la ya lot thukju yendab ane chi gengo tu la ya ta nima chu chongaring de 그제 당한도 대도 잡공래야 아니 경고 직동 압제도 주어래 아니 관토래야 담보 두시는 건급자야 그 두시는 거디 슈여스 다 대야 아니 거디 슈야라 앵한도 대산에 군딘도 비게 터데 아니 맹강기 아니 겐지 냠르고 토네 아니 대가도 암질라요래 가도 대 메샤바 아니 린딜라체 상매기 하루 버루치베 토네 아니 다른 데려야 and Kwan Deradu Nade Shungi Mengangi Dusin Chochen Rabare, Chandi Duganatadi Yabushu Chunsun Samsamch, what the Deji, Dingulea to get Trede Mengangi, measure but Jonga Zita, Sane Gundi, and then to Munkap Dus Jadi, Paget Habsun of Jide, Chandi Duganata, Rengi, there on the Lord took Chuju and Dubgi, and it Gango Tolea Jab, and Dijelia, and then Gandu Tadangade. 유산이기 안에 거저 패버시소 안에 배 로십 생안에 안에 갑중 가고 봐도 안 고 모빌리티 센에 단도 폼쇼 장에 어래 안데 장네 안에 마 사물로래야 두 순주자기 안 두시마 방딘 데여 신슈엔 토차나 Nyedu pemi dikzuki pande sigyon bumramba losan senge cho gyaga changshar cho ki ngade kha sumte Arunachal tang Dejong Meghalaya je ki kyabgon pemi nedu sanne kha la shungde chamsing namkap ngade the sumne pande sigyon cho la shungde kundwe ki chene to ne phepsu ne len tang thungyur khangle nawar pande sigyon cho ne ngade susu jigyab lunchen cho ta deyo nyento lekong ki gole namba tang thangna shi ngade miman che ba yongla thukje che shuna tu Pande Sikyon Cho ne Dojiling Zombyon Lekung ne Tungyur Kyakyor Khanle Nambar Mikse ki tuche che yang shu nang tu.
Talen Samsi ka Ponta Chusum Pemi Shijane Pande Sikyon Choki Yu Kasha Lenge la Debe Leyun Ring Lekur Kanle Druba Tukje Legu Zego Kyambar Tukje Che Shushin Dula Talen Samsi ka Mimane Kasha ki Ledun Tukjola Najo Tanta Zetun Tan Gyabgyor Nanchola Pande Sikyon Choku Gerla Tsuna Semso Tabu Terchung Kor Sundu Tengdir Pande Sikyon Choki Leyun Kyula Nyabatan Tu Kongshu Ngade Ka Sumki Kyabgon Su Tobe Pemi Shijatan Sane Ka Chula Samsi Na Yupate Tade Charpande Sikyon Cho Pemi Dikzugi Lamtun Shirsung Rankim Tu Surgala Shunghi Kimata Togim Nyerim Yume Takje Nangab Neda Mebe Tumte Tumdu Gyagar Use Shungni Ta Gyagar U Dingrim Shenyen Henzo Chene Lobtu Gozu Tan Tebe Lamtun Ta Labar Tu Shiri Kalyon Cho Ki Tunzen Chujen Ki Lamtun Pebashin Lobde Ka Ki Jigyab Yigzane Kyabgon Lobta Ka La Lobta Kyabtu Goche Gyobata Lobtu Nam Rimshin Lobtar Peb Gyobe Gyokyab Lamtun Na Yobe Lobta Goche Cho Tan Te Kyabgon Lobta Ka Ki Na Neyam Ngongo Tan Zindar Tsokyu So Tadi Nangcho Kor Tudur Le Dunta Ngome Chize Nganyin Pemidikzu Shiri Leako Ne Chado Tsonto Shi Gonzo Nangdu Tsonto To Tuden Tungje Pande Tundu La Dan Shiri Tungje Jingwe Namge La Namni Gizu Dasa Pyugim Ne Jigyab Unzin Tupden Doje La Dan Shenyun Nyedun Pa Sonam Sijue La Mosuri Pyugim Tungje Kama Chungda La Samboda Ne Jigyab Genzi Tsiring Tundu La Dan Genzin Shenpa Tsenwa Nubla Dan Nashin Shiri Shenyun Dezen Ki Genzin Tenzin Doje La Dan Deyo Leje Tsiring Yangi La Je Nyamshu Na Du Kapde Tuden Tungje Pande Tundu La Ki Lobte Na Neyam Kyabde Ki Nyanzab Chenpu Yobe Lobte Na Neri Ngongo Tsokchung Surdu Tsukyo Bata Sorik Lusung Sojo Ki Pyomen Gyoke Yoze Lobte Gele Lobtu Nam La Nangyu Yin Korsung Tu Shenyang Shiri Tungje Jingmi Namge La Ki Tado Lobte Kap Lobtu Mangbushi La Tuje Mebatan Tagya Shenpa So Ki Kanyen La Tene Tado Lobte Na Ngojar Tu Mebe Gegen Namki Lobtu Teda Lobtar Jorsam Mikse Ki Tonanda Surti So Nangyobe Lamden So Shuna Tu Taringi Sangyu Lerim Dizamin Dika Pyogi Ngintine Kyangsin Shube Lerim Kachaza Shamki Tazito Siyu Yobe Tedon Konja Naruna